ba yung sinasabi? Lahat ng mga ano yun, gulong. Yung mata saka bibig nakuha, yung ilong lang sumablay. Kain na tayo. Ilan kayo? Ano yun? Ano po yun? Same. Bibili kaming manok!